Hello guys, good morning. Welcome back to our channel. Aji tu kheti ja ase. Nyunyu eh. Nyunyu ke bi chari na ja ase. Bye bye. Nyunyu, bye bye. Acha, bye bye de. Kheti etia punchise. Kunba tu morning pra jai na thaka khan bi ase. Woo! Joldi ahibi koina hala kuri ase. Kheti ghor etia punchise. Ai, phale. Kheti tu ena ase. Aya, dhan khan bi bishi eman bhal para ulai jai kena ase. Mokai khan. Aru etu tu orange chutu wala la ghas ase. Tahan toh kuribole bi start hoise. Tu moi la didi, tai mokai loi ase. Etia cha lote khabole. Mokai loi ase na? Mokai lobole time hoise. Acha. Mokai khabo aji toh. Sabi toh aji toh etu khabole ase. Cholai na na pakai na khabo? Cholai na bi khabo pare, pakai na bi khabo pare. Acha, chalo, thik hai. Khabole mon ase, ena khabo. Bhal ase. Aro ama toh kot jaise na? Ama toh pani lobole jaise. Oh, tai ekla jaise? Chutu ama tai jun. Acha, acha. Aya, sabi toh kheti la view tu enika ase. Bishi bhal. Aji bi thik pura gorom hobole ase. Etu khan bi sapha kuri dise. Utu side kura nai. Aji toh ma bacha khan he ahai na ase. Moi la ama, chutu ama, aro moi la didi duita moikhan ahai na ase. Aji toh tahan ki ki kuri ase, etu he dikhai dibo, sai thakibi. Ama duita toh pani lobole ja, etia ahi ase. Anyu ki? Ti ta lai lai. Etu moi la chutu ama, aro etu moi la ama. Cha khabole time hoise, kunba cha banai ase, kunba mokai cholai ase, aro kunba cup bisari ase cha khabole, aro kunba toh cha ke rukhi na rest kuri ase. Etia toh kam kuribole jai ase tahan toh. Sabi toh etu toh, etu sunlight te safety karne lua ase. Cockroach hobole ase tai toh. Sabi toh ena kure toh. Sun ke safety kuribole na, sunlight la. Aro tai jun ekjon toh spec lagai na ase, kile hoile chuku de na than la kiba pra lagi thake, ki ki khan pra, etu karne tai la chuku la safety karne lagai na ase. Aro chutu ama aro tai la mota bi jai jaise. Etia toh moi he thakibo cook kuribole. Nijor nijor la kam kuribole jaise. Tahan play kuribole ase etia toh. So guys, etia toh kam kura khan ke bhat khilabole time bi hoise. Etu karne moi etu khan sob sapha kuri dise. Sabi etu khan sob sapha kuri dise. Kile tahan etya aram se ahina yate buhina khabole nimite. Aro etu bahar la khan bi sob sapha kuri dise. Etya tu machang bi jharu mari dibo. Hoise. Tahan toh kheti kuri ase. Tahan tinjon ekla para kuri ase. Etu cucumber dhura nai. Etya toh time hua nai. Mokai khan bi sabi toh eman bhal bhal. Etu kheti la latrine. Utu toh chutu ama aro tai la mota taijon kuri ase. Bishi ase. Kheti tu bishi dangor ase. Utu niche tak kuri kena ase. Guys, kheti tu bishi dangor ase. Moi dikhai dibo. Utu up etu jaga tu moi la chutu ama aro tai la mota taijon para kura la ase. Aro etu area tu, etu jaga tu moi la didi para kuri ase. Aro utu niche para utu opor tak kheti ghor tak toh moi la ama la kheti ase. Toh tahan tinjon para bhag kurina olop olop ena kuri ase. Moi toh kheti bi nakure, kheti bi kura nai, kile hoile bacha loi kena school te up down thake din te. Etu karne moi toh aji Saturday hoa karne bacha khan la chuti bi paise. Etu para tahan ke eni bhat sat hoile bi banai na khilai dibo koina aha la ase. Tahan kina kuri ase, sai thakibi. Bhat ulai ase, etia toh bhat khai ase. Yo. Etu moi la plate. Hodai camera sai thaka manu tai ase, moi la didi. Ketia bi tai camera te ahibole mon nai. Etia toh bhat sat bi khai loise. Aro start kuribole ase, kam te jabole ase, etu para thik thak phika sika dapai na bohi ase. To guys, moi sabji khan olop uthabo, kuchu la na, round round wala toh pata, bishi taste ase. Olop lobo. Tahan toh kheti kuri ase. Moi toh rabbit la dana bi bisaribo, sabji khan bi bisaribo. Taijon bi kuri ase. Etia toh moi bi kuri ase. Adha ghanta nishina kuribo. Leibu, leibu, leibu. Etu bi gauri ke khilai de. Gauri dana ase. Gauri bhat. To guys, itya toh last round jai ase. Etu jaga he kuri na khatam kuribole ase. Bishi ase, kheti toh hua nai, khatam hua nai, hoilebi sam hoi jaise, etu karne itya toh last round jabole ase. Dhan kuri ase didi khan. To guys, itya toh moikhan sob jabole hoise, kam bi khatam hoina sob ahi jaise. Chutu ama khan bi jabole ready hoise. To aji la video toh moi yate end kuribo. Bye bye.